Sta arivando. Oh, cazo. Porca. È qui davanti, in direzione ovest. Benisimo, benisimo.